Vate ekrananê Çarpel Medya de verba şima de yê. No bername de ma waştêne bi Yunus Çiftçî ya sohbet bikerê. Yunus Çiftçî kaykerdox o, rêraberdoxê û awankerdoxanê tîyatroyê Çewlîg o, tîyatroyê şehrî, şaristanê Bîngol o. La çi heyf ke Yunus Çiftçî nêeşka bêro no bername. No rid ra ma herindê yî de kaykerdox Cahit Balat kerd mêman. Cahit Balat no bername de mêmanê ma yo. Ma no bername de Cahit Balat va tîyatro ser o, no kayo zazakî ser o, kaykerdişê nayê Hamburg ser o sohbet bikerê. Cahit, ez texmîn kena yo problema teknîkî bî, o rid ra Cahit nika çira kot, weşan ra kot, la o biyero îta û ma pîya sohbet bikero. Heta Cahit bêro, ez tîyatroyê şaristanê Çewlîg ser o binê malumat bidî şima. Temaşekerdoxê erjayê, nameyê nê tîyatroyî bi tirkî Şehrî Bingöl Tiyatrosu yo. Kirdkîya ey tîyatroyê şaristanê Bîngolî yo. No tîyatro 2006 de Yunus Çiftçî û tey embazanê ey awan kerdo. Înan 2013 de dest bi kayanê kirdkî kerdo. O wext ra kirdkî kayan îdare kenî, virazenî û kay kenî. No tîyatro de, şano de new kaykerdox estî, yew îdarekerdox, yanî rêyeraberdox esto û yew zî xebatkarê teknîk esto. Heta nika, yanî verê co Bîngol, Çewlîg, aya pey Îstanbul, Ankara, Îzmîr, Antalya, Urfa, Xarpêt, Diyarbekir û Adiyaman de kayê xo kay kerdo. Kayê xo, yanî zaf kay kay kerdî nê bajaran de. Ê hêna zaf temayanî herêmî ra, temayanî mîyanê şarê ma ra temayan vîjnenî û înan anî sahne, semedê sahne hedre kenî. La ge-ge zî kayanî klasîkan ê tîyatro zî hedre kenî û kay kenî. Heta nika mesela înan Hamlet kay kerda, Cimrî kay kerdo û bi namê wexto ku ma Goyo Pawit yanî kay kerdo. Heta new kay ra verîno yeno Ewropa. Cahit, ti xêr amê, sarê çimî ser amê. Vengî to çin o, yo zehmet vengî xo akire. Îke veng mi yen? Tamam, nika veng tu yen, ti xêr amê, sarê çimî ser amê. Şew şima xêr. Senîn, keyf, hal, durum şima hol? Ma spas kena, spas kena. Ti zî hol înşallah. Çok şükür, Allah razı, ma zî hol, ma se kir. Hepsîyen uğraşmış bên. Belê, temaşekerdoxê erjayê, Cahit Balat Hamburg de maneno. Ez a Hamburg de. Wazir, ti vercê xo bid sinasnayîş, ti çi wext ra amê Hamburg, ti çiya meşxul î, tu heta nika, yanî çi kerdo, alaqayê tu yo tîyatro çiya, ez zana temaşekerdoxê erjayê, ez zana Cahit Balat zî kaykerdox o. Hamburg de komê înan bî, înan ge-ge Hamburg de kay amade kerdêne û kay kerdêne. Mi zî çend ray o sahne de temaşe kerdo. La ancî zî ti wazenî behs bikerê binê. Ez 35 serre ez a Hamburg id. Yaklaşık 30, 32 serre ez a mîyon tîyatro d. Yanî îtya tîyatro, 4 serr mi îtya tîyatro eğitimi guret. Pêra işte çeşitli tîyatro grubu d mi kê kerd. Tîyatro Asemîn, Tîyatro Anatolya, işte Tîyatro Divan, yanî hîrê çar heb tîyatro grubu d mi kê kerd. Bacê Ma grubê xo îtya kurmuş kerd. Ma 30 serre îtya tiyatro, sinema de uğraşmış ben. Türkiye'de zaman zaman işte dizi, sinema, mi en az yani 10 heb dizi, sinema mi kê kerd. Kez in pêren Şehri Bingöl Tiyatrosuz organîzeyê mi kerd. Ez qayîl a işte zon xwu ra îtya yanî kê bikir. Belê, belê, yanî no derheq de mi waz xwu pers bikerî. Yanî organîzekerdişî nê kayî, yanî Hamburg de kaykerdiş sinî yo ame werte, kam no fikir ard werte, kam hedretî viraşt? Ya, eke Yunus Hoca zaten arkadaş min yo, hol yo best min o. De evvel wiz ma davet ke, ume îtya çenê bume katılmış tiyatro ma, yani bir misafir tiyatro ma. Ma o kadar sürekli ma görüşmüş bin. Peyraz Yunus Hoca va işte teşken se yine Mario salon vin, maz bir hoca işte ma çend sere ma hoca Zazaki tiyatro virazên ve ma qayîl beyte bir Almanya. Mi va yani çevremiz îtya hol, yani çeşitli tiyatro grubu ma est. Ma to yiniz kontakla, sürekli kontak ma est. Ena devlet saloniz sağ olsun, daha evveliz ma ponc şeş ê boja ma kê kerd. Ma muracaat ke ma nişkit. Salonda ma zî davet kerd, organîze mi viraşt. Yani çik ma dest ra mi, ma îtya pîyorê yî ma giret. Yani ena şew sadece yo tiyatro nî, ma qayîlî hoca, yani kültürel yo faaliyetî hoca viraz. Sadece hani Çolig, yemek Çolig ma, işte ina Suerîna, Kelbêşa, eynuz ma hoca aya şo gece tanıtmışık. Aslında yine yo çi ya yani, senî vaj, yani yo sosyal danışma içinde gerek ma, ma îtya bir yo köprü yani, îtya ra Çolig, ez qayîl a işte ma zî îtya ra suwa bir grubê ma esta, ma şi Çolig tiyatro viraz, işte Xarpiyet, Diyarbekir, daha evvel zaten yo Zazaca oyun ma viraşt. Adir Çolig diye yo oyun, Orhan Çelik yazar, şima şinasnên. Evet. Yiz min yê ma piya yo oyun ma nişt. Ocaz ma kê kerd, yani çar ponc heb Köln id, Frankfurt id, Hamburg id mi kê kerd. Yani zaman zaman ilgimiz zaf yani hêtine. Çünkü sürekli ma Türkiye, Almankî ma kê kerd, ama qayîl eno zun xwu ra kê bikir. Belê, ma yew çend parçe yani no nê kayan ra nîşan bide. Evet. Û ma dom kenê sohbetê xo. İnşallah. Dormalê ma payîz pey, ma hem bervaş hem capey, gul semendî yew çend pelî, aleqenî ha rişyenî. Weyla wey Xelîla, weyla wey Xelîla. Dadî zor do piri û vat, lawo, ti zaf bixebitî û ti tay wêrî. Ginco, von ez her çî zona, labelê çîyêk zî nizona. O fend û dek dulab dima û her wext babî xwu qehernen. Çimî yê îna ho mal babî de. Aqildîb. Yo qom qebîla de îna ho fesadî dima. Şew rej çar fît ken. Virvirêk o. Çi bîyo fek von. Yew ling ser merdim rueş. La hênê zî mîyon qom de tera hes kên. Belê, gorê malumatê Yunus, mamosta Yunus, no yanî bi namê Kayo Zazakî, şima ma afîş, yanî viraşto, kerdo hedre. Lê îta de hîre kay estî. Ez texmîn ken enî parçê kayê, Kayo Payîz ra bî. Bi namê Enê en binê daha eskî ama yanî eke yanî yo çend hay îşte, noy, yanî yo, yanî ke noyê, eke yanî vet ama ê daha weş. Mesela, in însun ma wextî nisên tare hoca zorluğê uncên, îşte çî ra şikayet ên, vay zaf, îşte havaalanı zaf vaya êce ra şikayet kên. Ondan sonra îtya, nigê gurbet id senî îtya uncên, ewce ra şikayet kên. Yanî hol yo, raşta hol yo tekst nuşt. Yanî zaf weş mi ra şit, mi rî şawit. Eke di hefte, hîrê hefte ez ayte xebitîyena. Tabî online ma gerek îna rê rê görüşmüş bên. Ama yanî raşta ez yanî hoca o konu zaf başarılı. Daha verî zaten ma yo çend heb ma zî îtya ma eskî oyun ma yî rî şawit. Yî zî oca çevirmiş ke, oca yî kê kerd. Ya töre oyunî ma bibî tîya. Ondan sonra Enter Cabar bib. Yanî çar ponc hebî zî ma cîr oyunî têra ma şawit. Zamun zamun mi zî ez rê rê oyunu nusena. Eke Allah nasîb bikse, înan Mayıs id yahut iz Nîsan id îtya grubê ma esta Anatolya. Ma ponc şaş hay îna skeç ma est. Ma ken hazir. Hem Almankî hem Tirkî hem Zazakî. Eynuz ma ke hazir se, Allah nasîb bikse, ya Mayıs id ya Nîsan son id ma vecênin oyunuz. Belê, mi va ez yanî nayê persî. Nika no yo kayo an zî skeçan ra yeno meydan. Yanî aslında yo key Payîz, Firgeh û Haym. Hîrê qisim de vato ma kay kenê. Yanî çahar ponc oyun. Yanî her oyun îna nîm saat yahut da îna 25 deqe kon derg. Belê. Eke bölüm bölüm yanî, aslında binê skeç yanî, hani qise yanî, ke ma binê qise ama yanî zaf mesaj o tede. Yanî îtya miletê ma senî zorluk uncena, miletê ma gurbet id senî şina yena, yanî diyalog Çolîg o, diyalog îtya senî uncena, yanî eyno pîyorun, yanî hoca raşta zaf hol nuşt, yanî oyuncu zaf başarılı. Ez ilk defa yenit kê kena, ey Allah nasîb bikse, yanî ez êno kena çünkü oyuncu hoca zaf başarılı, zaf hol kê kên, pîyorî zaten malim, yanî yo pîyorî zaten malim. Yanî ez îtya ez yanî asıl meslek mi ez yanî kuaför a, güzellik uzmanı ya ama yanî çora 37, 38 serr ez a mîyun tiyatro do. Îşte mi zaten inê çend heb sînema filmî mi Tirkîya kê kerd. Îşte dizî mizî mi bayağı kê kerd. Yanî ez Enî kay ko na kay bikerî, yanî Hamburg de. Heme mamosta Yunus nuştî. Pîyor Yunus nuştî. Înî pîyor Yunus nuştî. O Yunus nuştî, o Yunus îdare keno, yanî. Yönetmen Yunus, Yunus hem nuşt hem yönetmen keno. Çend kaykerdox bêrî îta? 25 aşmî di îtya ma kê kên. Çend kes, çend kaykerdox welat ra yenî? Welat de tahmîn kena, yanî en az 10 heb kê kerd. Belê. 10 heb kê kerda. Tahmîn ken Diyarbekir kê kerd, Xarpiyet id kê kerd, Bîngwel id çend heb kê kerd, Îstanbul id kê kerd. Yanî aslında oyun nişt re. Yanî mîyonîn de ki ez binê ecemî ya. Ez belkî ez binê uyumuşî nî. Yanî Ewropa ra, Ewropa ra tenê Ewropa ilk defa ez a kena. En kê îşte, en Ewropa ilk defa ma kên. Ewropa ama ilk defa ma kên. Yanî ti, pekî no kayê Hayîmî de ti kay kên ama anca ti kayanê bînan? Kay Hayîmî de ez e kena. Hoca, ez kay Hayîmî de kê kena. Îşte yo, îşte yanî merdim ma, yanî hemşerî ma yon îtya Almanya, îtya zorluğê Almanya, yanî ma îşte Almancayî çin a, yanî îtya yon îşte kon hayim, îşte ez binêna tercubelî ya, binêna zon mi est. Oca ma cîr yanî hem trajikomîk ma vaj. Trajikomîk yo oyun yanî. Kam nuşto? Yunus Xoca nuştî. Yunus Xoca nuştî. Pekî Yunus Xoca şartanê Almanya Hende şima nizano yanî gelo. Îke zaman zaman ma bilgi dun ci. Ez îke ma sürekli ma tor telefona ma qal kên. Belê. Yanî zorluğê îtî, rê rê zaten ma qal kên, wiz ya çendî bu mi îtya bi misafir ma, zaten çimû xwu ra yîz dî. Yanî însan ma senî îtya şin xebat, senî yen îşte kîye, senî yo zorluğê uncen, yanî gurbetliğê senî zor a, yanî o ma pîyor yanî tira vata îşte îtya yabancı polis, îşte mesela heta yo qonî est, mîyerik yen, bilêt nizon bîyer şin ceza gen, yanî bile kontrolü ceza gen. Belê. Peyra cir mektub gen. Yanî eyno ma pîyorin anlatmış kerd, yanî zaf weş anlatmış îz kerd. Belê. Belê, pekî alaqay şar sinîn a? Eke zaf hol o îsen. Yanî tahmin kena salon bena de ca nimunen ez. Zaten suwa bir ma tekrar şin salon. Yanî ma huk ma desa yon ma binêna çî kên. Hanî ma binêna yanî çünkü dehî salon. Yanî yo îşte 350, 400 ten gen. Eg ma binêna akên 600, 600, 500, yanî 600, 600 ten gen hoca. Mi dî afîş de sponsor zî estî. Gelo nê sponsor heme Eke, yanî îtya sponsor şöyle, yanî în hemşerî ma, yanî îtya pîyor esnaf eke pîyor zaman du ke ume îtya, yanî pîyor îşte yine restoran, iş sahibi, îşte herhangi bir yanî sê ma esnaf pîyor destek dun yanî. Ço o kültürel, yanî oyun kültürel olduğu için yanî herkes destek dun yanî. Çê ma şî kumse, çê ma pê nişawit. Yanî Allah tira razî, raşt ez o konuda însan ma zaf duyarlı. Çünkü ilk defa yo Zazaca oyun yon zerrê Almanya Bingöl Zazacası ilk defa yen. Ene Çolîg yanî ilk defa yen. Ama yanî mesela Dersim Zazacası ez zaf şiya oyun ya. Yanî zaf yanî keyf kena wexta ez şina oyun yin sêr kena. Weş mina şin. Ya ma va heto ke yanî inin mesela Dersim o konu ra ma ra binêna gelişkin yanî. Ma binêna zayıf yanî ama yanî Yunus Hocaz yanî bir şeş hot serra, 10 serra zaf xo geliştirmiş ke o konu. Belê, yanî o ca afîş ard embazan, 25ê aşm de. Evet. Yanî Hamburg de, İnşallah. Bürgerhaus Wilhelmsburg, zaten o çevre Wilhelmsburg, ene ma qij ma zaf. Yanî dina hemşerî ma, çevre ma Dersimij, Xarpiyetij, yanî ora bayağı est yanî. Ene Mardin, Adıyaman mesela zaf tên vun ma Zaza nizun ma yanî ma sî toy fehm nikên, evna biyerî ma yo tercüman zun şima. Ma îna bîner riyerî rarî kên, yanî biya tercüman ma şima oca ra nişawên. Ama ma su ez zun şima, yanî çik ma desa ma şima wînên. Yanî ma keyf şima wûn. Belê. Belê, semedê ko tabî şima semedê temaşekerdowanê kurdan a no kay anî, hewce nikeno. Ma, feqat îta de mesela yo tîyatroyê Almanan esto, Theater an der Ruhr. Lez hem kayanê tirkî hem kayanê kurdî ano Îstanbul ra, û wextgo kay bi tirkî an zî kurdî ame, cor de tercumeyê nisinî bi almankî. Aslında teknîk esto. Şima çi onayê nifikrîyayê? Ya Zazun aslında yanî zamun ma kısıtlı, zamun ma kısıtlı niyet, yanî fikir mi se fikir tu. Yanî katılmış tu bena. Mesela İstanbul'u Nazmi Kırık yo dost mi est, wî sinema oyuncusu, zaf iz yo hol arkadaş min o. Mesela ma şîn hocam tiyatro yin, yanî Kurmancî, yanî çîdir, Taksimî de şiya çîn. Yanî mesela yin Kurmancî qal kên, serras biniz Türkçe açıklamayı bib. Aslında yanî zamun bibse, mesela hem Tirkî hem Almankîye gerek, yanî alt çevre bib zaf ben ol. Ama zamun kısıtlı. Yanî zamun kısıtlı olduğu için yanî era, yanî kum yen kum nîn hama o yüz belli nîyo. Çünkü yanî Yunus Hoca ditên vize nigirse, e bin piyorî yeşil paslı. Vize niyese yo, yanî A planı yo, B planı est. Era yanî şey yol, yanî zin piyorî yanî üst düzey yanî piyor malim yanî piyorî xo yanî çirmiş ko yanî oyuncu olarak ez zaf weş mina şin, zaf ez yanî begum kena. Belê, tu va salon ê belediye ya, yanî salon ê belediye hukmat e, salon belediye wa, ê hukmat ya. Belê, şima yanî bi resmî muracaat kerd, resmî. Resmî, resmî, evet, resmî. Yanî îtya yo dernegê ma Çolîgju esta. Yanî dernek Erhan numeyî hoca nustê ki mi dest nîyo, evna hoca tu dest. Heya dernek ser ma o şî, sağ olsun da ma. Ina dernek îşte yoksul îne, qij, yanî qij yoksul ma, yetîmî ma, yanî ena cinî xwu arid ina dernek viraşta. Evet. Yanî ma destek, zaman zaman ma destek dun ci. Yanî dernegê Kurdun a, dernegê Zazun a. Yanî yin, numey yin a ma şî hoca guret. Yalnız normal mesela cê hukmat yo. Ma şin îna şexsî ma şirse mesela kîreyî 4000 a, ma pê dernek sîse, yanî kîre yanî 1000, 1500 qat. Mesela yarî yarî ferq ken. Tabii. Hoca yanî zaf o het ra yanî kulturel îtya Almanya tu yo gure kese, yanî fiyat raşta te îna to dernek ya ta tîpî yo îna kuruluş şêse, fiyat yen yarî yarî. Yanî o semed çîya muhîm o tu, yanî belediye ra fermî, yanî resmî ca bigir, resmî, Tabii, tabii, ma her çî ma zaten ma her çî ma resmî guret, ma daha evvel ma online pîyor ma termîn guret, ma şî ca dîde, o salon, ma enca şeş ote mi oca kê kerd zaten. Salon hol zuma. Yanî salon çünkü mi pon şeş keyê ma oca ma kê kerd. Evet. Yanî Almankî ma oca kê kerd, Tirkî ma kê kerd. Heta ma oca Zazakî kê kerd yo oyun ma. Evet. O Orhan, tor Orhan Çelîge. Ya zerbat şinasnîn Orhan Çelîge vuna. Evet, ez ma yên ma behsê ay bikir belkî. Evet. Yanî semedê go bikero, yanî bikiro, ma vacî defterê belediye, defteranê belediye, no rid ra, yanî baş o ku yo salona fermî ya salona belediye de în kayo Zazakî bêro kaykerden, sê ê zî sê yo faaliyetê kulturî, Ya sarî çimû ser, yanî o qedî yo îhtîyac şima est, ez tima ver şima. Yanî tabii ki ez qayîl a, hanî ti zûn yanî însun ma binê tîyatro ra bîr, yanî sanat ra binê bîr. Ez ço 35 serrî ez a mîyûnîn sanat id, ez qayîl a tim yanî însun xwu rê mi zaf rî yardim kerd. Yanî mesela yo surî Zazaca album mi viraşt. Yanî ene Kemal Ahmedê mi cîr yardim kê, ene Avni Polat, di hey hîrî hey album yê mi viraşt. Zerrê mi berd, îşte yo Zazakî yo Tirkî ma ti zûn owiz mi viraşt. Evet. Meberim dayê, Meberim dayê söz müzik Elozê min o. Yanî o het ra, hêt kultur xwu ra ez zaf yanî mi emek do ci. Yanî emek iz holê ki mi do ci, holê ki mi en gure mi viraşt. Yanî o konu ra ez yanî yo gure şima kot mi se ya herhangi bir yo oyun şima kot, sarî çimû ser, ez yanî seve seve şima rê yardim kena. Belê, belê, ma zaf zaf yanî spas kên. Tabii ki, tabii ki. Ma pîyerin yanî çi ma dest ra bêro semedê ziwanê ma, semedê kulturî ma, ma yanî kesinlikle, yanî o het ra, hêt sanat ra, hêt kultur ra, çik mi dest de kena, ez a ver şima, yanî o konu da, yanî hanî ez 35 serra mi tin sanat id, o sanatçı, o kîna tiyatrocu, o yanî en heta unsa, hatta ume zerre Hamburg, heta ume ena çi, yanî ma telefon kon, ma bilgilendirmiş kon, o ma çik ma dest ra omo, yanî o mi şinasno, o mi nişinasno, mi cir yardım kord. Belê. Belê, ez zana ti, yanî, xeylek wext o hay mîyanê nê karan dî, yanî ti organîzasyon zî kenî. Ê. Alaqay şarê ma, sen semedê konserî, yanî, konserê Zazakî ya, kulturî, yanî, kirdkî ya, semedê faalîyetanê, yanî, kulturî ya, senîn a Hamburg û Bremen de? Yanî Hamburg o het Bremen ra daha hol. Bremen biraz binê daha düşük. Çünkü ez yanî araştırmış, ez zaf araştırmış kena. Hamburg o konu ra yanî kültür şehri yo. Yanî raşt az yanî mesela îtya örnek ma şin kültür böğürdeyse, yanî yo oyun ma vejese, ya da ma îna tira yardım bekse o het ra yanî in esnaf ma, in iş adamı ma, yanî raşt az ma yardım ken yanî. Ço ma pê nişawen. Ama ene Bremen ma hîr çar eb şin, mesela mît hezarın na ya yo ya di ten vejên, yanî yardım ken hêt kultura. Yanî o fazla o kadar Bremen o konuda binêna zayıf. Ama o hêt sanat ra raşt az Hamburg zaf gelişkin. Hamburg zaf gelişkin. Belê, spas. Ma yewna yo kilmkî, yewna yo kay temaşe bikerê, yo parçe û ma sohbet bidom kenî. Tabii ki, tabii ki. Belê, rejî ma fam nikerd herhalde. Mi yew kerra dî, mi ci ra pers, va bûm. Kerra? Bûm de kerra wa. Geco, geco, çi da fesadî esta tu nena de. Kerra se. Paça. Ez o ki, bîya roş, bîya, bîya, bîya roş, bîya roş. Bîya roş. Kerra sî teqena. Kerra teqena, teqena, to nîme. Ê hom bîne. Abi. Geco. Bena herçenî bine cep işi. Çikmene, venga dono tu xerîdo. He. Bine vakuya. Pîyê Xelîlo, Xelîlo, Xelîlo. Xelîlo, Xelîlo. Genco, ina qal eka bîye, ina qal dışarı ome. Xelîlo, Xelîlo. Hey, o ben. Yapma, yapma. Kapat ışığı. Onlar açacaklar. Bak. Yok. Ya ça? Ya ça? Ya ça? Diko! Diko! Ez ça ra me ya? Teze gele ya. O çito? Yanî, raşta yanî keyf ço yew wextî ço zon xwu ra, yanî, to fehm bike daha gon çêf sare. Mesela ez qayîl a, yanî, ey însanî wextî biyê roja, yanî pîyor îna, bado îna ma rê teşekkür bikir se û ma rê her çî ra bedel yanî. Yanî îtya ti zon zaten tîyatro de yo gelir ya da yo toy çin yo. Sadece sanatsal ma winên in gurun ra. Sanatsal ma winên wextê in gurun ra tabii ki farklı yo. Mesela Adir Çolîg id, Adir Çolîg id, ma Köln id kê kerd. Köln id, çî ûme zerre, Demirtaş, Selahattin Demirtaş ûme zerre. Mi ra çî persa. Va ez zonêna, va o bayê, va o babayı oynayan kimdi mi ra va. Mi va ez a. Va qey Allah tu ra çî vaj mi ra va ti doğru vaj. Mi va vaj başkanım. Va qey Allah to, yanî tu in înson ma senî bixen qedî ko xo sare. Mi va zaf kolay başkan. Yanî bayê mi senî se, mi bayê xo canlandırmış ke îtya. Va olay xilaf. Va, unîyena tu ra, va hocam sanki bayê mi ho karşımdadır. Ben en tu inandırıcı, en tu hol kê kerd. Mi va yanî zaten, ene doğal înson ma de est. Eg bi înson xo hol, mesela wextê ez şina ülke, ez şina memleket, ez tor îna gencîna ninişina rue. Ez şina tor extîyarûna, tor yaşlûna, ez sohbet kena, yin ra, ene yo her yî bira yo qal bîyir, mi rê qal bês. Belê, mesela ez doğaçlama hol, ez zaf mesela, bir ke ti vaj yo doğaçlama mi yo kê mi bike, ca pir kena. Belê, ti wextî o çîmîz est, yanî. Ti wextî o semed yo kaya, yo rola xo ken hadire, ti se ken, yanî ti sinî xo ken hadire semed o rola? Mesela o karakter, mesela têse. Ez her çî pê araştırmış kena. Mesela ti çira hes kên, yanî, ti senî davranmış bên. Ez mesela o karakterî wextê îna, yönetmen mi şawit se, ez hol araştırmış kena. Îke yanî înternet çaxî ya. Sadece mesela ez Cahit Balat ra vejena. Ez bena yonê înson. Mesela îke örneğin mi ra yo qal pest, mesela vaj îşte yo hecî vaj ma Almanya, mesela vaj laj mi hoca se ken. Ez yo deqa eşkena mesela pîr zerrê yo deqa di yo oyun vej. Mesela ti mi ra pers, mesela tu mi vaj hecî ti senîn, ti kê ûmê Almanya, ti çend serrê Almanya, ez ca ben o mîyerik, ez pîr kê kena. Belê tu tîyatro, tu va mi tîyatro de ez, yanî perwerde bîya. Tu kamca perwerde bî? Ey de Hamburg id. Hamburg yo, Tuncay Akçay de yo melim ma bi. Tesadüfen îşte yo rej mi şinasna. Bajê va, va bî ez tu okul id, va tu mekteb id qeyd kena. Ez şiya mi mekteb qeyd ke. Ez yanî hîrê çar ser şiya tîyatro okulê îtya. Ez şiya mektebî tiya. Belê. Ma nika, yanî semedê ku ma Çewlîg ser qal kenî, ma yew deyrê Çewlîg goşdarî bikerê, Mücahit Göker ra. Mücahit de hol şinasa, Mücahit iz ma ardî tiya. Mücahit mi ci rî tiya yardım kerd. Yew deyr goşdarî bikerê. Mücahit hol yo arkadaş min o. Yanî hol yo dest min o. Yanî umî tiya yo konser viraşt. Tesisatî, mesisatî pîyor mi hal kerd. Yanî o ez yi rî bîya sponsor. Yanî her çî mi hal kerd. Hol yo arkadaş, hol yo dest min o. Belê. Belê, ma na yew kilamê birêz Mücahit Göker. Hadi ma goşdarî biker. Belê. Bu mamosta, yanî, Göker rê. Ez tira ena Tirkî rê zaf hes kena na. Belê, Mücahit, mamosta Mücahit se semedê nê kayan na ya da yew kaya muzîk viraşto, xo afîş de nameyê ey esto, sey, yanî muzîk viraştox, o rid ra zî ma va ma yew derê ey goşdarî bikerê. Ez zûna Mücahit hol şinasnena, yo hol yo dest min o. Belê. Yanî çend, hol yo mamosta yo, hol yo muzîsyen o, ma ci rê tera selamanê xo şawenê. Belê, tu qalê çi kerd o, kay Adir Çolîg. Seg ez zana, yanî birêz Orhan Çelik kurmanc o. No kay şima kurmancî kay kerd, şima zazakî kay kerd, kam çarna zazakî, kam îdare kerd? Okey, yanî zazakî qismî mi nuşt. Tirkî qismî Orhan Hoca nuşt. Eke, yanî ene wext seçimund, yanî ma binê, yanî teşqele seçimi ti zûn. Belê. Eke o jî ez tabî yo Hec Oso, yo karakter bib. Tor Hoca nişte ru, o bölüm mi nuşt, o be Tirkî bölümü Orhan Hoca nuşt. Hol yo oyun vece ama zaf iz begiri tek guret yanî. Şima tirkî yo kirdkî kay kerd yanî? Tirkî yo zazakî. Belê. Nîmo yo tirkî, nîmo yo zazakî. Zazakî ra ma vun kirdkî, ferq niken. Kirdkî. Kirdkî. Belê, yanî şima Hamburg de zaf ê, o ti zî xeylek wexto, yanî no ware de aktîf î, kaykerdoxî, nusenî, şima nişkenê yo koma tîyatro ya kirdkî awan bikerî, têna kirdkî ne zazakî kayan kay bikerî? Aslında yanî îmkun, yanî aslında yanî îmkun est ama yanî o konu ra en guriz binê kon dernegu. Aslında dernek en konu yanî ya çi bikirse, mesela ma îna wext ma keyê xo virazên, mesela ma şîn Köln, ma şîn Berlin, ma şîn Stockholm, ma şî Mainz, ma şî Paris, ma şî ta Bordeaux. Yanî en konut mesela, o konut mesela îne het çî ra organîze ra Alevi Kültür Derneği zaf aktîf o konu ra. Yanî mesela ma çan kê ma viraşsa, yanî en mesela en het ma nî ama het en Alevi Kültür Derneği o konu ra zaf aktîf ve zaf iz yanî destek dun ma. Mesela ma ra yo keyî oyun wazen se, ma oyun ma kên hazir, ma yînir özet yin şewên. Eg özet yin beginmiş kese, ma dawet kên, ma îtya ra şî îşte Bordeaux, Paris, îşte Stockholm, ma zaf, mesela o het ra ma zaf, yanî pêro Ewropa ma şî, yanî o ma şî, ma uca kê kerd. Yanî kayanê ti vanî, yanî muhakkak tirkî an jî kurmancî bî. Tirkîz, kurmancîz, yanî o het ra, yanî almankîz. Yanî pîyor pîya yanî ma kê kerd ama yanî mesela bölge bölge o bölge mesela almankî fehm nikese ma tirkî kê kên. Zaten ma wirdî iz kên hazir. Eg nîse ma zazakî yahut da ma kurmancî kên hazir. Belê, ma di vîdeoyê ma estî, ma înan zî temaşe bikerê. Tamam. Ma dom kenî. Tamam. Name to xêr? Namê mi Sidqa. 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 Ha, wele name mi Hec Xal e. Ha, ti zewicnaw nê ti ezeb a? Ti çi? Ti çi? Efendim aşkım? Yok, daha havaalanındayız. Daha kalkmadı uçak. İnince seni ararım canım. Öptüm. Bye. Sebe, sebe. Vase. Vase, vase. Ya, o Tirkî. Allah bela yeniye. Wî mi bes ya, o çi do? Wele qet mepers. Çi do, wellahî ez 30 serr ez zewicnayê, ez û cinîya xwu ma nîftên tîya dir ma kişt ra ma cehdi ra şi. Xalo, eleykum selam xalo. Rê bîbî. Ti çiqlik bî rê ra tayê şin ça? Hele nasîb ez a şina zerrê Îstanbul. He, ti şin şina ma ka vase? Vase? Wele ti nişkên şî. He. Ma çiqa ho ti ser a. Ma şî uca we hema bî. Ha, ay ra wele. Ya stop ser a. Ez de ena tezbe est, ena esta. Xalo, tayê sek, xalo. He? Kar bey ça? Wela ka. Ez pê çita paceno? Tobe havaalanı tu kar du tu kar eşto ciye. He. Xalo ez ben qirbon tu rê bime. Hêdî. O, o putqal barê tu. Ben ez mi ra nê? Ne, ay ez bime, tizbon ez bime. Rê tepya şu. Bî. Ena re ser. Ez zon sebe makna rê ne raxal mi nişken şer. La wele bile mi ser ataro çinê bira. Ya çi wîtena? Wele. Ha. Ez nêzona. Eda peyser şu, peyser şu bî, peyser şu bî. Neyse. Ya bira, bira, ena makîne xo berd sarayî, wele xebîya. Ay seke. Mi va şu peyser bî. Mi otir nêva, mi va peyser şu, peyser bî. Otir va? E. Ya ez çi zona, ez o extîyar o. De tîz bo mi bik. Tamam, ez zona. Çi kot sera, çi do sera rê baş. Ero newe kot mi vîr. Ha. Meqes hinî zerrê mi do. Ha. Tabii. Meqes o zerrê zerrê mi. Ma da hes pul ma bikir. Xalo sîno zerrê zerrê ti. Lo, wele mesela derd ez kî ti ra senî va. Wele ti na. Belê, ti va mi munasîb nibi, yanî nasîb nibi, mi qet kay înan, yanî ganî temaşe nikerd. Ti va mi çend rey temaşe kerdo. Ti sey yo kaykerdox, yanî dîksîyon înan, kirdkî qisekerdiş înan, kaykerdiş înan sinî vînenî? Ya, İsmail Hoca zaten başarılı bir oyuncu. Zaf hol kay ken. Zaf yanî çevrê xwu, kultur xwu hol zon. Eke eg tu çevrê xwu, kultur xwu tu zona se, tu zaten sahne tu rahat. Yanî mesela yo tekst diyon tu, tu wunen se, ege o toy kot tu sarı zaten tu hakim zaten o oyunu. Yanî o doğaçlama ti eşken o qede yanî kay biker. Mesela rê rê hani wextî yo rol diyen tu, zaten yo însan %100 zaten pîyor ezber nikon. Eg îna tu hol yo oyuncu ise, o xo xo zaten otomatik men yen. Ya ena benzemiş çî bena tiyatro. Yanî yo futbol takımı estê ya. Yo pas hol da se, o karşı ti eşken hol kay bikir. Eg yo pas tu niguretse, pas rind tu niguretse, ti nişkena top iz rind bêrz. Yanî ez tiyatro benzetmiş binê ina futbol kena. Ina gut kena, top kena. Yanî tiyatro raşt ez o qede. Karşı mesela rol arkadaşı tu se, başarılı ise, hol kay ken se, otomatik ben tiz uymuş ben. Belê, rol, ma vac rejîsor çi yo tiyatro de? Ya tabii ki şimdi rejîsor zaten dun tu, rejîsor vun ki ena, ina, ina, en qede biker. Ey wextik tu zaf aşırı ise rejîsor vun en qede mi niwaşt tu ra, mi tu ra en qede biker. Ve zaten arkadaş zaten vuna ya ina hol yo qala weş varsa, qala weş bin ti vun. Zaten o otomatik melo çi yen, replik yen. Belê. Yanî de replik xwu nişkên xwu vîra bikir. Ama yi karıştırmış kense karşı tiz karıştırmış ken. Yanî o seban seban doğaçlama ti ken. Yanî mesela tu xwu vîra kesa. Ama önemli olan uygun yo kelime to jera vaj. Yanî uygun yo çî vaj se otomatikman o bî yen ti vîr. Mesela ma ina rê rê tek zaf uzun se, ti karıştırmış ken o baştaki mesela yo kelime ti vernî vîn, kelime ti peynî rin. Yo peynî vaj ti vernî vaj ama önemli olan oyu toparlamışık. O zaf önemli o tiyatro. Yanî muhîm o go temaşekerdox kesinlikle. Hem nêkero ko tu xo vîra kerdo. Te yo, konu dışın gerek tu nişêr. Ek te konu zerrê konu se, o otomatikman zaten tu toparlamış kenê. Belê. Belê, zaf spas, nika tu va rayna wazenî behs bikirin, na şew de der teberê tîyatroyî de çi esto û ti şima şarê Hamburg ra çi pawenî? Yanî hêna. Ez qayîl ke, yanî ilk defa yo oyun Çolîg ho yen îtya, yanî Şehir Bingöl Tiyatro, yanî Şehri Bingöl Tiyatro ilk defa ho yen. Ez qayîl a millet ma destek ma bi ma. Zaten o konu Allah razı olsun, Laj Yusuf, yanî Yusuf Çiftçi, Laj Yunus yanî, wî zî tîya, birê yo Ömer o tîya, yanî Tahsin Boğatekin, Mehmet Can, yanî o konu ra îşte hani dernek, yanî Nevzat Kaya, in başkun FC Bingöl, Haşim Boğatekin, yanî o konu ra Allah est, yanî şar ma îtya ma, Fuat Kaya, Hacı Remzi Balat, yanî înî raşt as, o konu ra ma têna hetoy ke nêvira, yanî derdim ma, merdim ma, dezê ma, çevrê arkadaş ma, hetoy ke ama ma têna nêverdê. Yanî o hem maddi hem manevi sürekli hê ver ma, yanî esnaf ma, raşt as hê ver ma. Yanî ez qayîl a şow yanî bîyer oca, hem yöresel yemek ma, hem tiyatro, hem sanat, hem siyaset, yanî en het ra zahir hatta, yanî vizye pere, yanî roj nuştox, yanî pazar. Kitab, stand kitabun çinî? Îz est. Evet. Yanî şî oca aya şo, mesela mi vîzê ne pere mi çît qal kê, îşte Balıkent mi qal kê. Mi va îşte başkanım, ez qayîl a ti biyerên keyî, keyî ma sêr bikir, va seve seve yena. Yanî zaf iz hol, doktor hol yo arkadaş min o. Hol iz yo dest min o. Va ez Allah nasîb bike, va yena oyunî sêr kena, va ez yena şima yanî oca gueş nona şima sere. Mi va yanî îşte ez qayîl a yanî oca va yo kültürel, yo sanat, hem ez yanî yo, yanî amac ma însonu ma biyar yo ca. Mesela, evet, însun ma kolay kolay nîn yo ca. Însun ma yo veyve yo cenaza nîyerd se kolay kolay raşta nîn yo ca. Ez qayîl a, hani sürekli, hani sürekli ene veyve cenaze nîyerd se en qede yo temaşes, însun ma biya piyeser sohbet bikir, dayanışma yo bînu bikir, destek yo bînu yo bînu, hocam dert yo bînu ma gueşdarî bikir. Ez qayîl a sadece yanî sanatsal iz ma bî yo ca. Yanî îtya ez qayîl nîya, yanî sürekli siyaset ya da çî. Ma oca zaten siyaset çin yo. Ama yo oyun weş, Çolîg ra omo Zazakî oyun. Ma îtya hem sohbet hem oca ma yo qêr milet biyar. Ma tek amac ma o, yanî îtya o qode o. Başka yo amac ma çin yo. Yanî ene însun ma oca ra welat ra yon, ma îtya yen yanî yiz wel şab, ma şab. Oxt weş mana şin. Belê, spas, yanî eger yo engel çinye bo, ez jî wazena biyerî. Wellahî sarî çim ma zaf bên şa. Ez qayîl a biyer, îşte heta o konu de yanî mi yo organîzat kerd, ez qayîl a mesela hîrê çar kamera mi ayar kerd. Ez ti zon zaman zaman ez klîbun ci zena, ez yönetmenliği iz kena. Yanî mesela Mehmet Boğatekin, wiz hunermend ma, zaf degerli yo merdim, zaf iz hol yo ozan, zaf iz yanî weş Zazakî nusen, yanî weş mi ra şino. Mehmet kerd mêvan. No bername di hefte cuwa ver Mehmet yanî misafir mi bi no bername de ma pîya. Mehmet îşte, Mehmet pê zor en album iz hep biya sebeb. Evet. Yanî Mehmet Tirkîn çî nivratî. Şev hacı mi, ez zona ronena ho îna Zazakî nuson, îşte hol Tirkî nuson, îna, yanî kelîmu ma nuson. Mi va Mehmet abi, bî ma tu rê yo album virat. Ya va qey Allah ti mi ca ver. Mi ke, ma album îşte ma nat ke, wet ke, ma destek de ci ma album mi viraşt. Eno di hîrê, yanî hîrê hay album mi viraşt, hîrê çar hay klîbî zî mi ont. Yanî mi cîr yönetmenliği kerd. Yanî weş iz klîbî mi vejê. Yanî milet zaf iz pa bi şa. Belê, zaf, zaf spas. Ma amê peynî bernameyê xwu bi no şekil yo sohbeto weş bi. Allah razî bo, ez zaf teşekkür kena. Ti zaf yanî weş yo însan, oca ey yönetmen şima, ey ge oca yanî pê destek dunsa, ez zaf pîyorunu teşekkür kena. Ez qayîl a, yanî ene o ke Çolîg ho yon îtya Almanya, wa ma ey ge ma sêr ken se, wa ma têna cam nevêr, wa biyer hem ma sohbet bikir, hem iz ma oca weş yo keyif viraz. Yanî yo, yanî qayîl a sadece sanatsal olarak ma bî yo ca. Tim îna yanî îllayî vebîyata çîm nîyê. Sanatsal ma bî yo ca sa, eger ma destek bî yo bînu sa, o zaman ma z bên şa, yî z bên şa. Belê, belê, zaf spas kena, ti yo qala weş va, yanî çi heyf ke nê demanê peyînan de şarê ma tenê cenaze û veyvayan de yeno yew ca. Ez qayîl îşte êno dişin ma bîyerî yo ca mesela. Belê, yanî Îdrîs Xoca ra, êre Îdrîs Xoca, ê roj mi ra va, Cahit, awk çîk mi yon ez destek dona şima. Îdrîs Xoca, oca kapı komşum mi. Yanî ez Îdrîs Xoca zaf degerli, zaf iz weş yo însan. Yanî ez qayîl a yanî oca ma sanat bikir. Belê, yanî oca siyatra zaf ma sanat bikerse, yanî ma oca, hanî kum her dil ra, her zun ra ma qayîl a yanî ma bîyer yo ca. Ma oca ma siyaset nikên. Ma oca yo tamaşa kên, yo oyun weş ma kên. Ez qayîl a însan bîyer oca xwu vîn. Yanî kum xwu, yanî kum oca nuştuz wa xwu sêr bikir. Belê. Belê, zaf, ez êra zaf qayîl a însan ma bîyer yo ca. Zaf, zaf spas kena. Ez zaf spas kena, zaf zaf teşekkür kena. Tu mi guret yayın. Yayın tu rê başarı dilemiş kena. İnşallah ya şow ma oca yo bînu ma bînên. Tu oca daha bên şa, ma bad oyunuz inşallah ma tor tor qal kên. Belê, spas. Belê, temaşakerdeyê erciyayî, ma reyna amê peynî yew bernameyê xwu, bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk rê, xebatkarên Çarpel Medya rê spas kena. Şima embazanê ke bi komenteranê xwu paşt da ma, şima rê spas kena û şima zaf teşekkür kena, tu ma dawet kerd. Ma gueşdarî kenî, şima hemîyan rê spas kena. Cahit Balat rê reyna spas kena. Bimanê weşîye de heta bernama bî. Başarılı, ma tu sürekli takip kenê ra tepya. Yanî ma de yok, herhangi bir yo durumuz ma tim hê ver pit. Spas kena. Zaf spas kena. Ey zaf teşekkür kena. Bimanê weşîye de heta bernama bîn. Allah rahatî bid. Şew şima xêr. İnşallah roj, en cumartesi de hîne cumartesi ma yê. İnşallah. Allah, şew tu xêr. Şima ser. Şima ser.